Sik sedular open sa kibini tung ragre. Sik sedular open sa nang ibini tung ragre. Sik sedular open sa nang ibini tung ragre. Sik sedular open sa nang ibini tung ragre. Pasar ke bini tung ragre. Sik sedular lo pasar ke bini tung ragre. Pasar di pasar porton krok. Pasar di pasar porton krok. Sik sedular Pini dak niritum ek nong Dwaramla constituency ke parlo dak tinggal langso ahitielong ilitum kacutoy dun IM akahay probat chondo taro lapen MLA Rupsing Teron lapen CEM Tulam Ronghang alang itum banget thom aphan ilitum dak tinggal langso ahitiang bong ami phi kay ponang kok lo kopia thisi ami phi ke kay ponang kok athe bulotang ke lake dak 6 schedule arlo 6 schedule arwai kangar lo पंचायत इलेक्शन नंग बिको लाहेन लो निंग दुख मिमी अलाम के लापेन इली तुम भान काना हक बिक अलाम थे के लाहेन लो 6 शेड्यूल आरलू के कॉन्स्टिट्यूशन अलोंगता निंग तोक आंगलो परदाक वाइदाक तोक आंगलो 6 शेड्यूल आरलू के पंचायत के लाके बिउ ने एप्लीकेबल काली माने दाक के बिउ ने पंचायत इलेक्शन के 6 शेड्यूल एरिया आरलू के पुलोतांगे नॉन दाक के कार्बियांगलोंग डिस्ट्रिक्ट आरलो 6 शेड्यूल काउंसिल आरलो से पंचायत इलेक्शन प्लान डिस्ट्रिक्ट प्लान से दाक नंग कैंपेन लो दा इलेक्शन नंग बिकok lo la pena dak a candidate ta endun bahini candidate ta dak itung karbiang lo muni phanta pek mondelo la pen isi kanok the dung la dak पंचायत के parlo mane kopilo la ke asam angkang nang parlo delo ke nogang district se dake karbiang long abordar ke la ke nang kaprak lo nang cerai tider lo la helo CM Tulam Ronghang la pen tim karbiang long tum long le inci si pipe bukan engje ke lake la non ke lake पंचायत इलेक्शन ang biko ke lake along le philang apil these bacherai dera temol ke athema lake democratic country dake votaram se dake kibinu lo botang ke lake ami thang along richeplang lepo la pen non ni tum demand ke lalo non second phase election पंचायत election dak duoram lar luke jara bidi pen dame ajara bidi pen dame CM Tulam Ronghang lapen MLA Rupsing Teron lapen lokal IM Probat Chondo Taro tum Dwaram lar lo mate la 6 schedule yar lo ke पंचायत election khang dun dek nangi la non ni fight roxiar ni la sojik lo non pena diglo la ni fight roxiar ni पंचायत election ke lake 6 schedule yar abai kangar lo an ke lake khang thip dek ang pojong se khang thipun e pulo dang ke ni tum the dung ka che song mang ke ni tum deng pontu nang kokpo lake jointly kadu we chigrum pes man che songlo dak KSA dolo lapen ke APHLC dolo rongasap dolo lapen dak duoram la arab dak kache songlo na chetu dolo duoram la lo dak ke parlo puling पंचायत इलेक्शन ang kibi puling amen ke rahan lo number 1 ni napu ko amguri oguri la puling hini lo lapen ke dalimbari left right lo lapen ke bhoksong PS ang kangar luta dun chetlo lapen ke piporgang puling ang kang na dun lo lapen ke dak jarthang langsu mote jarthang nala PS lo lapen dak tumprop lapen ke lapu krap tu krapbo duluni maisam lapen inghin abi lapen ke rongagora lom lapen ke dak edenbari lahelo duaram la constituency ke parliament 6 schedule area puling arlo पंचायत इलेक्शन parlo ke la hayu amen hello apuling amen ke